Hello guys, welcome to my YouTube channel. Tuna kahin sei ding hi video a viral teng iti um ji am kahin vetsah diu ahi na, kahin jong kahin sei ding ahi na. Chen chu masanga chu kakipah in, tu geiya nahin support jiuvin nang kipah thu kahung sei ahi. Ti hin nahin support jing uvin lang, teng kong nangho kahin hil thei peh ding ahi na. Mi hil long kathem deh pon, ahivanga kabol thei chan kahin bolpeh diu ahi. Ahile pat masang kamin chu le Bonga ahin het cheh diu ahin, ahivang hin kahin sei kit ahin. Tuna joa kasei banga chu thumbnail a hung kipe ahin. Video viral teng iti um am na ti hi kahin sei ding ahin. Chi masang jep ma chun keiya ga kisei le tu lhapa, hello, lhamasa le le a chu lhamasa date 9 ha 12 a bou chu kasem ahi na. Channel hi kahon ahi. Bonga Zote ti tech channel a kakoi ahi. Cha hi video hung viral a chu ka notice ahi na, kavet ahi. Ka video masapen kahin koi chu a viral a chu iti um am, iti ipi symbol hung um am na ti chu ka notice ahi. Cha chu amasapen viral video chu hile Gmail iti hon dem ti hi na, eipao a kasei ahin cha hi. Nikhat a hi, nikhat le le hin first tu a hi chal talou hi viral lou va tai na. A viral la chu nikhat bou viral ahin cha hi 2700, 2700K na view um in subscriber 260 something ana hi pha in. Tena video kahin upload chu adang ho chu viral lou. Teng khat kahin upload kit chu Aadhaar card le voter ID iti link dem na. Chi kahin upload na chun chong chu company le le a viral e, chi vang chu. Phacha kavet na. A viral a chu ipi ham ti le ahung viral a chu subscriber pung hoi hoi jeng ahi na. Amasa ka video masapen a ti a chu pung hoi hoi a. Nikhat na 260 ka cross e. Subscriber. Ten le a second a chu 60, 100 noi lang ahi na, 100 noi lang kiti le 70, 100 kikah la a subscriber hung kal kit ahi. A chu 300 ahin cross, ahin khel. Ahin khel a hi jan hi masa le le a video khat kahin upload kit in, kahin upload kiti jong ka upload nai na. Ahivang chi hi keima topic nga hi pon, loi le gol nangho jal a, nanghon chi nabol thei lou, nahin seipeh a ken ka abolpeh a, na, ka abolpeh a, ahi chu nangho a kona topic kahin neidoh ahi na. Nangho topic nga kona chu video kasem chu hung viral kha kit ahi. Chi vang hi nini hin a viral kiti le, phacha chu viral pon. Ma nini chu a viral ahi na, jan hi le jan hi masa. Chi kah a hi subscriber chi video le le a kamu chu 60 subscriber kamu kit. Tua hi, hi chun hapta ve ta, amasa ka channel ho sang sang a chu chi channel hi ahung khangtou gang e na. Niseh a update chi ahi ka channel hi. Cha hi tua hi 104, 115 hitai subscriber, tua hi 415 subscriber hitan. Ipi jeh a ham ta nangho jeh ahi na. Ten jeh a chu nangho chunga kipa thu kahin sei. Ten le subscriber, na video chu ahung viral ten le iti um am ti chu screenshot na kahin pe ding. Hijeh chun nanghon support tia chun nahin support peh uvin lang. Ahithei le tu chunga pai 415 hi gangchel in 500 nahin lhinsah leu. 500 nahin lhinsah leu community kiti YouTube ma um hu chu kahin man thei ding na. Chu kahin man thei teng le chun na video iti ni teng le hung ki upload dem ti chu apona up to date kahin pe thei ding. 500 subscriber ngai in chu man na dinga chu. Hijeh chun gangchel in 500 hung lhinsah uvin lang. Nang na subscribe lou, na loi ho comment section na hin subscribe sah in na. Tin le chun nang dinga jong pha ding, kei dinga jong pha ding, ken jong kahin update thei ding na. Na video iti ni le hung dem ti ho kahin update thei na dinga chu 500 gangchel in nahin suhlhing peh diuvin loi le gol ho kahin tem e. Tin le chi hin, ti tabanga hi. Aboncha ahi chu arrow achung langa video a arrow achung langa hung um le, abon a hung um teng le chun, na video chu a viral e ti nahet ding ahi. Right symbol hung kipe jongle chu a viral nalai e na. Ahivang chu arrow anoi lang hin ko teng le chun chu akichai tai ti het ding ahi. Akichai tai ti chu, na video chu viral lou na. Chu a viral louna dinga hu symbol khat hin pe kan tia right kipe hu, right kipe symbol chu a kahin pe. Chu ahung um teng le chun chu warning tabang e na. Na video chu viral lou pan, na viral lou pai ding tai. Chu ahung kichai teng le direct arrow noi lang pa hin ko ji. A viral a le achung lang abon a ko ji diu hin. Chu iti vet ding ham ti le, amasapen a, YouTube Studio browser khat um in neocha, browser um in chu na ki download in, na ki download chai teng le chun, chu hun na account open din, account open teng na video list ho boncha um in tin. Na video list ho a hun na video hun na click ding, na click chai teng le chun analyze, more view kiti tin chu click masanga hu, watch time um in tin, tin le impression um in tin, tin le khat chu, amin chu ka hai tai na ka vet lou jeh chun. Chu hu um in tin aning langa hun, a right side ning langa hun, abon a arrow kipe ve ta. Achung lang ko um in tin, noi lang ko um in tin. Kei a hi a video viral ho ka notice in. Amasapen a viral lon chu achung lang ko, a ko suh kei hi na. A second a viral lon chu achung lang ko hin. A third na viral hi achung lang ko toh right kipe hi. Chu i het diu ahi. Chu na video a ahung um kha le na video chu a viral e ti na het ding ahi na. Chu hin ka kipah in abul a kona nahin vetpeh jeh uvin kipa thu kahung sei in. Chule le ka video aban na vet nom uva le na subscribe diu. Chule le chun a next a jong na ahung, kahin upload seh jong le notification bell all a hun na click a le kahin upload seh le na mu diu. Ten thil khat kahin sei nom chu video hi niseh a ka upload ji hin ahinla ka boi val teng le chun ka upload ji lou hin na, phat hi ka nei tam ji pon, che le va le na um ji in tin le langa thil dang dang ka bol ji ji chun. Ahivang chu a timing chu 5:30 hi na, 5 o'clock a hi video ka upload ji hi. Chan chu hi ka kipah.